Ada yang nanya ke aku untuk update kelabang aku. Nah, sekarang kebetulan aku lagi mau ngasih minum ke kelabang aku, tapi jangan salpok, mereka itu memang sering berantem. Nah, aku itu ngasih minum ke mereka kalau misalkan mereka habis aja sih. Biasanya aku kalau taruh satu cup kecil kayak gini, itu bisa habis 3 harian lah. Nah, setiap 3 hari aku ganti airnya jadi ke air baru. Dan airnya itu juga air biasa ya guys, bukan air masak, air mentah. Nah lihat nih, mereka lagi minum, kayaknya mereka sangat haus ya. Dan kondisi mereka sangatlah sehat ya guys, jadi thank you for asking. Oh iya, jangan lupa untuk follow akun aku ya guys, thank you.